Pilot, especially kada iti officer man sir, kumusta ang koordinasyon na kaligid pang barangay? Yes sir, tapta nga July sir ket PCR man. So dati ugnayan sa barangay tayo ken dati ugnayan sa eskwelahan. Ken sa in the same time ket dati preparedness ti disaster ken training iti NGOs. Dati training ti NGOs may pasangkat tayo dito dati arresting technique may ken basic life support amo tayo met nga pinagbabagyo tatta at least at the knowledge da nga basic. Kabiti sir, kumusta po koordinasyon especially di barangay kanto di biyan Pilawag? Yes sir, dato koordinasyon ti every barangay at the police sa barangay tayo. Di kito yung police sa barangay ay so da nga mismo iti makiki-coordinate diyan ti barangay no nya ti problema ken no nya ti may tulong iti PNP Lawag.